Dulu, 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 dulu. Ngapa, Bos? Gua denger-denger katanya di sini banyak bidadari yang mandi. Mungkin. Jadi kalau kita mancing di sini, mungkin kita bisa dapat bidadari. Cukup menghidupimu. Kirain tanya sih itu ngapa? Tapi gua yang ngurus ini tanah dari gua bayi. Lu bayangin, lu bayi ini gua baru Gua makan ya? Ya. Gua ada anak buah gua tadi. Oh. Tapi bang, lu tahu kan, anak buah sekarang gua bego-bego. Masa gua mau mancing pan gua kagak dibawa? Cukup menghidupimu. Tiada badai, tiada topan kau temuin. Ikan dan hujan menghampiri dirimu. Orang bilang tanah kita tanah surga. Tongkat kayu dan batu jadi tanah. Ngapain? Bos? I'm sorry, bos, I'm sorry to say, bos. Tanah kita.